Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e Promi-Quiz. Da fänke mer un. Fro Nummer eent, Ass et e Mann oder eng Fra? Et ass eng Fra. Fro Nummer zwee, Lieft dës Fra nach? Nee, dës Fra lieft net méi. Si lieft net méi, elle ne vit plus. Wéini ass dës Persoun gebuer? Si ass 1932 op d'Welt komm zu London an England. Si ass komm, en Direktiounsverb, elle est venue au monde. Zu London, dat ass eng Stad an England, dat ass dann d'Land. 4, Wat fir eng Nationalitéit hat dës Fra? Hat, dat ass Vergaangenheet, si ass jo dout. Si hat déi brittesch, US-amerikanesch Nationalitéit. 5, Wéini ass dës Persoun gestuerwen? Si ass 2011 gestuerwen. Oh mei, schonn 10 Joer. 6, Wat fir e Beruff hat dës Persoun? Si war Schauspillerin oder Actrice. Voilà. 7, Wat fir Sproochen huet dës Persoun geschwat? Huet geschwat. Si huet Englesch geschwat. 8, War dës Persoun bestuet? Jo, si war e puer Mol bestuet, plusieurs fois mariée. 9, Hat dës Persoun Kanner? Si hat, Vergaangenheet, si hat 4 Kanner. An 10, Huet dës Persoun an engem bekannte Film matgespillt? Dat ass eng Positioun Dativ an engem bekannte Film. Film ass männlech. Si hat zum Beispill eng Haaptroll am Film Giant vun 1956 oder am Film Cleopatra. Cleopatra. Si hat elle avait. Maja, kënnt do no nach eppes? Jo, hei klicken fir d'Léisung ze gesinn. Sou. An da kucke mer eis d'Léisung eng Kéier un. Wësst der ween et ass? Ja, méi haart, ech héieren iech net. Hei klicke fir d'Léisung ze gesinn. Oder ze liesen. Fir d'Léisung ze liese wier besser. Ah ja, da muss ech, da muss ech och nach drop klicken. Sou, 1, 2, 3. Äh, de Wikipedia-Artikel, dass d'Elizabeth Taylor vun 1932 bis 2011 huet se gelieft. An déi jonk Generatioun dobaussen, déi kennt d'Elizabeth Taylor vläit net, dofir weisen ech hir elo de Wikipedia-Artikel, deen um lëtzebuergesche Wikipedia ass. Ja, esou berühmt war si. Voilà, d'Elizabeth Taylor, gebuer de 27. Februar 1932 a gestuerwen den 23. Mäerz 2011. Kënnt der den Artikel och kucken. Voilà. Hei war si bestuet mam Richard Burton an esou weider. Ah, si war och gutt Frënn mam Michael Jackson. Spéidert Liewen an Doud. Do, ah, dat ass de Film Cleopatra vun 1963. Ah, si hat och hiren eegene Parfum. Tiptop. Jo, ganz impressionant Karriär. An dat war et och schon nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher, mat deenen ech dës Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.